Tunia Pakai thu, adeh a thokitna thu kahin sei ding, angai dinga ana kikoi jousa, u le nao, anai agamla nabonchauvin, athokit Pakai Jesu minin salam kahin bol e. Bible chang mun chom chom kahin sim ding ahin, amasapen in First Corinth bung 15 chang 3 apat in chang 8 chan. Matthew bung 28 chang 1 apat chang 6 chan. Pathen lekhabu hi hoitah in, adeh a Paul lekhathot ho hi navet uva ahile, hoitah in khol leu hen. Pakai thina bou hilouvin athokitna chu kiseikhom teitei ahin. Ajeh chu hiche thokitna chu ana umlou hile, adang jouse chu ima hung hilou ding hile kilom. Hiche hi, hiche thokitna resurrection kiti hi thulhun thah a, ipi jeh a hiti lomlom a kho ham itile, Pakai vannoiya ahung ding, ahung thi ding, athohna ding jouse Isaiah in ana seiyin, ahin hiche New Testament a hatah a kisei kit chule athokitna thu hi ahin. Hiche thokitna panglou a chu itahsan nau hi imacha hilou ding ahi atin, Paul in, kathusei jong imacha hilou ding, ana tin ahi. Hiche chu hoilai imu uvam itile, Corinth thot khatna bung 15, chang 14 chu navet uva ahile, hitin akiseiyin, chule Christa chu kaithouva umlou hile, kathuhil lhang le jong hi mo ahin, natahsan u jong mo ahi atin ahi. Satan in jong hiche chu ahetchen jeh a chun, athi ding la ana dal jou tapon, athokit ding la adal jou tapon, tua abol thei umsun chu mite ho tahsan le napeh teitei ding ti ahitan. Hijeh chun phat chom chom in hiche Satan in hiche tahsan louna hi mihemte lungsunga ahin suhing kit, ahin suhing kit in, hijeh chun Pakai thokit jou kum ijat ham sunga aboinau chu tuni chana hi, hiche Bible tahsan nomlou ho chun, hiche tahsan thei ding jong hilou chu, ahin tahsan san nalai un ahi. Pakai hi athokit poi, ti nom hon, hitin ahilchen jiuvin ahi. Abang khat chule ngolkai tah ahin ahi. Hichun abanban in sei inge katin, amasapen a chun, seijui hon along chu agu ahi, ti hi sottah a atahsan u ahi. Hiche chu i Bible a jong athokit jouva chu thutanpa koma agache uva athokit thu alamkai ho koma asei lai u chun sum ana peuvin. Tulai i corruption u hi chelai jong chun ana umtan. Anegu, apegu kiti chu ani ni corruption ahin. Chua chun, aseijui hon along chu ahung gu uve nati diu atin, hiche chun sum apeuvin. Hiche sum chu akila un, hiche sei dinga lomlou hel, koimacha tahsan theilou ding chu, hiche chu ahin sei un ahivangin atahsan mi ana um un ahi. Thil khat isumil lou ding kadei chu, tahsan ding pen natahsan lou ahile, natahsan ding adang atam atam ahi. Kingapna thei hilou, tahsan thei hilou, angol a ngolkai, chu chu natahsan ding ajeh chu, tahsan ding pen adihpa chu natahsan lou jeh in, adihlou tamtah tahsan dinga chu Satan in nalungthim chu ajo ding ahi. Hijeh chun aseijui hon along ahung gu uve ati chu na. Thil hithei ahipon ahi hiche chu. Ajeh chu ipi ham itile, seijui ho hi kichase a um ahiuvin ahi. Kichase a um. Cross phungchan a gajui chu John bou ahi ti chu imu uvin. Galkang a thupi tah a mun chan a ana jui chu hile, Peter in galkang ana jui e ti chu imu uvin. John chu le sunglam a um hile kilom in, adang chu koimacha kimu jou lou ahin, ajeh chu jam cheh u ahitan, Gethsemane hon a Pakai akimat jan a chu jam cheh u ahitan ahi. Hibanga kichase ho chun along agagu diu ti chu hitheilou mong mong. Gu jongle hoiya koi diu? Tengle along agu hile avainunga ahansan dan u na. Judas ama pedoh pa hi vang, ahile vang chu akisih in, akikhailih tan, kisihna phachom lou, akikhailih tai ti imu uvin. Adang 11 ho chu John bou chu thi dan ngai in athi in, hiche jong chu tehsepu hi in athi in, ama jong chu thaosal a khatvei kipailut sa hing kit, hiche chu athanom talou jeh u chun Patmos twikol gam a akoi ti imu uvin ahi. Hichun seijui dang jouse chu ama chena gam cheh a chun martyr a Pakai min a hung thi tauvin ahi. Along agu hile, hiche chu hitheilou ahi. Koiin ajou jou asei chu athipi ding, ti chu na, hiche chu nangaito diu ahi. Ahivanga, hiche hi mi tamtah in atahsan nalai in, tunaicha chan a chun atahsan loi, hiche thu in podoh kit loi jong um ui, conspiracy theory ati un na. Hiche hi athou loupi, athou, dan dan a, tai kihouto a, abol u ahi ti loi um un. Conspiracy theory ti chu ihet nom le, athoukit lai chu, athoukit poi, along kigoi ti joh chu conspiracy theory ahi joh in seithei ahi. Anina chun, Pakai hi thingpel chunga chun ana thi tahtah poi. Anel val a ta chu athi bangbang um ahitan, hiche chu athi ahisah uva avui u le, lhan sung dap noi a chun khu ahin he kit in, ahung haldoh kit in, hiche jouva chun ama achamcham a hung potdoh ahi, atiuvin ahi. Hiche chu ahithei louna ding chu, i Pakai hi twi du dangchah a, atahsa jong twi um talou tobang ahin, hiche jouva chun thisan le twi longdoh itia khu athi chu kiproof ahi. Rome sepai khat in anah tenga aga sun ahile, twi le thisan ahung longdoh e kitin. Hiche twi toh thisan hung kikhen jeng chu athi mongmong tai tina ahi. Ahivanga, mi tamtah in, atahtah in athi poi. Hiche lhan sunga adap noiya chu hung haldoh kit ahin. Chua chun hung potdoh ahi tin. Ahivang Pakai chun, hiche song chu ahondohna dinga hi, tha nei talou ding ahi. Tile hongdoh mongmong jongle mi apolanga sentry dim, adim a um ahi ve. Asong jong chu hoitah a seal kibol ahi. Seal kibol, hiche chu Pakai in ahin kisot hon ding ti chu thil hithei lou ahi. Ahivangin hiche jong chu mi tamtah in ana tahsan un ahi. Tile numei ho, agamu masa u chu numei ho ahiuvin. Mi tamtah in ginchat thu ana sei u chu ipi ham tile, hiche numei hon Pakai hi angai behseh jeh uva, aha ngaito behseh jeh uva chu, agache uva le chua chun lhadam agamu uve, atiu na, lhadam agamu uvin ahi, atiu na. Hiche jong chu thil hithei ahipoi ti chu, ha sei tam da tang kating. Tengle, seijui ho jong chun, Pakai hi amiss val un tin, aha ngaito behseh jeh uva chu, alungmin uva, na, alungmin uva amu u ahi, akiti kit in ahi. Ana lungmin a mu kiti hi, mi khat khat chunga chu thil um thei ahi. Vetsahna dingin eiho gam a thusim a jong na, nu khat in acha amiss behseh a, akap kap, ima dang jong ngaito thei louva, ta chu, acha chu agel behseh jeh a chu khatvei vei lungmin a na, lungmin a amu ti jong chu aum thei ahivanga chu, mi khuijat jat pin amu thei ding ahipoi, ajouva Corinth isimnau a chun, mi khuijat pi koma chu Pakai kilah ahi. Hijeh a chun lungmin a mu ti chu mi honpin lungmin a kimu ngailou ahi. Hiche jong chu mi tamtah in tahsan thotho ahiuve. Tengle, achamcham a ama hung potdoh ahi ti loiyin, hiche thusim chu sao jo ahin kai nalai uvin. Hiche chu ipi ham tile, hiche seijuite toh jong kimu talou, ama chama ahung potdoh cha chu kigel manga, hita chu koima amu talou dinga chu ama achama ahunga ta chu India gam chan hung ahin, India gam a Kashmir ahung lhungin cha chu Kashmir a chomkhat aumin ji le cha jong aneiyin, cha chun Kashmir a thi ahi kitin. Hiche chu agimo sei jong ahipon, alekhabu kisan um ahi. Nasim nom ule, alekhabu sunpa min ahile Andreas Faber Kaiser. Alekhabu min ahile Jesus Died in Kashmir ti hina ana sunin ahi. Ana hiche ho hi ngolkai, ngol thu ahin, ahivanga chun min Pathen thu atahsan lou ahile, angolkai ho tahsan dinga chu ready ahiuvin ahi. Tunin natahsanna kivein ikiti nom ahi. Ahin tunin, Jesu athoukit poi ti hi proof go a tah pan ala hi atam atam ahi. Najah kha diu ahin, mi tamtah in hiche chu pan ana la u ahi. Hiche lah a khat seh seh in sei inge, Frank Robertson kitipa journalist minthang tah jong ana hin, nidang lai mi ahitai. Ama hin Pakai thokit lou hi hatah a proof agotna research abol ahin, genthei pi tah a na, ti chu abol abol research hi, phat jong lut tah a, tha jong lut tah a, lungthim tamtah senga research ahin bol le, avangpha e, achaina in mudoh chu ipi ham. Jesu hi ana thokit ahi tin, chua chun aman jong ahin tahsan tan. Alekhabu sutgot kale lam chu ahin sundoh tan ahi. Chua chun alekhabu title jenga jong chun, Who Moved the Stone? Song chu koin atahdoh ham tina. Hiche chu alekhabu title amangin, hitia chun hiche lekhabu a chun ama research a kona Pakai athokit mongmong e ti ahin muchen chu ahin sun tan ahi. Chea chun Pakai thokit proof na kichen tah chu lhan kihong chu ahi. Athokit lou hile, lhan chu kihong lou ding. Numei ho Mary Magdalene le Mary dang ho, lhan a ache uva jong chun, Pakai athokit mu ding kinem a che ahipouvin, along thao namtui nu dinga che ahiuvin. Hiche chu Juda te boldan mong ahin. Ahivanga Pakai lhan chu songleng tah a kikhah khum ahi jeh a chu lampi a kihounau chu iheuvin ahi. Koi in song eitahdoh peh tadem atiu jong le na. Hijeh chun Pakai thokit hetna ahoi mama chu tulai chu a picture kisan a hoitah a hung kiso ahin ti chu hijeh chu ahi mong e tina louvin akilom a, alim ding jong ahung kimu jing kei in hiche chu ipi ham tile lhan kot kihong. Asong kitangdoh ta. Hiche lhan kot kihong chu Pakai thokit proof na thupi pen, koimachan ima seilou jongle lhan kihong chu kimu le Pakai athokit ti chu hichea chu kihe mai ahi. Ahinla, song kihong ti chu impersonal, mihem jong ahipoi na. Hichun, hiche song kihong sang sanga, Pakai thokitna, a proof na hoi pen chu, seijui ho hinkho hung kikhel chu ahi. Seijui ho hi, iplel jong um, kipapi jong um, ni chan hi atahsan lou ahi. Pakai in athi ding thu asei le la, tahsan lou u. Athokit ding asei le la, tahsan lou u. Ahinla seijui hon atahsan diuva, a practical pen a poimo pen uva chu ahin tahsan tauve. Chuchu ipi a, i Pakai Jesun athokit jou nunga availhahna chu ipi ham itile, chunglama kona thilbol theina ahung lhun tokah se Jerusalem nadalha lou diu ahi tin availhah in, chuchu angahdoh un Pentecost nia, chuchun Lhagao Theng hung lhung tan, Pakai in asei banga chun, keima kache mang ding hi nangho din aphai. Na, kache mang ahile nangho din aphai, ajeh chu lungmonsah, another comforter, lungmonsah kahin sol ding ahi atina ahi. Chuchu nangmau a cheng ding, nangmau um ding atina ahi. Chuchu, hiche thilbol theina chu nanei lou le imacha nahi lou ahin, ken kahin thupi, vannoi leiset a kipana thupha hil lhang ding kati, kipandoh jeng nahiuvin. Lhagao Theng hung lhun ding chu ngah un atin, hiche vang chu atahsan tauve. Athi ding tahsan lou jongleu, athokit ding tahsan lou jongleu, amaho tahsan lou jeh a, ahi ding chu hilou ti aumpon, ahung hitan. Ahivangin, anatohna diuva, thahatna pe ding, hansanna pe ding, thilbol theina pe ding chu, chuchu dalha hih un, Jerusalem a ngah un ati chu, angah uva cha chu Pentecost, tua imasang uva Pentecost Day in man diu ahin. Hiche Pentecost nikho chu na, hiche Pentecost nikho chu, ahung lhun phat a ahansanna chu vetau. Chuchu athokit Jesu in athutep banga chu hung lhung ahi. Hijeh chun ahansan nau. Hiche Pentecost nikho a chun ahung kipan tan. Vetang o Peter. Numei khat anga jong numei nasei chu kahepoi tia Pakai seilep pa. Midang ni koma jong hitobang chun aseilep in. Pakai in asei bang banga chun thumvei aseilep phat a chun achal khong in chejat a Peter umchan chu nahet u ahi. Pam langa gapotdoh a hahkah a gakap ahi ti chu imu uvin ahi. Hibanga kichase ama keu hilou seijui dang jong. Hibanga kichase chu ahi na Pentecost ni ahansanna chu vetau. Peter chu athusei pen a apangin akoma chun amaho ading un na, ading un. Ading khom un ahi. Masanga koi ilen pen diu vem tite chu che le le neo di chu aboipi tapouvin, ading khom tauvin, Lhagao Theng amau um tah jeh chun, hiche athusei di pen tulai ti dan a spokesperson ding, aseidoh di pa chu, che chu a anga dinsah un aman anunga adinpin che chu, akithokhom nau, Lhagao Theng aumpina kona power, hiche unity a kona power kidang tah chun, Peter in hangsan tah in thu aseiyin, hiche ni chun mipi 3000 apengthah un ahi. Khatvei sermon a mi pengthahna atam loi jeh din kagingcha e, Billy Graham Crusade ho vang khu achom deu ahitan. Che khu ale chu stadium khat a mi 70,000, 60,000 ti ho na. Stadium khat 70,000 dol ho khu Crusade na khu le 80,000 beh dol ding ahi chu a stadium gallery keu a mi tou ahi tapon, a pitch a, a ground a jong touna kido ding ahi jeh chun, Billy Graham Crusade khu tuchan a imu thei u ahin, YouTube a nakihol leu chun, Billy Graham Classics tiu lang che sermon khu kihol leu chun, adim a um ahi. Adang navet man lou jongle, achaina lang ven lang, a altar ho veta. Ijat lom lom a phat a diu vem, stadium khu banga lina kona hung kumsuh a, alai a ana tousah ho toh, achung lama hung kipan ho toh, anai lama ho toh ta, hung khom altar call khu, pulpit masanga dim ji tau ahi. Chevang khu kisim mong le, 3000 chu val te na, nante katin. Ahivanga, che Pentecost ni a, amijat chu ihe pouve, tam chu tam tho diu ahi. Chua chun Peter in thu ahin sei lai a chu, aumdan hi seijou man le kilom lou tabanga kona, mipi Lhagao Thenga kona chonset kihetna conviction hung lhah phat u chun ipi ana sei tauve. Ahile i kati diu hitam na. I kati diu hitam, ati uvin. Tah chun Lhagao Thenga kona chonset kihetna. Chua chun Peter in Pakai Jesu Christa tahsan dingin ahin sol in ahi. Hiche khu athusim chu ijat jing sa. Tuni seinom chu chelang chu ahipon. Ahivang cheni ahangsan nau chu na. Cheni chu itobang lom lom a hangsan u hitam ti chu imu thei u ahi. Pakai thokit a proof na lah a koimacha nel jou lou ding chu Paul hi ahi. Ajeh chu Paul kiti chu seijuite lah a ana pang jong ahipoi. Pakai jui lah a chu khatvei cha ana pang khalou ahi. Juda te Rabbi dinga, Juda te houhil dinga ana kitrain Gamaliel khophang bula na seilen ahi. Juda te ho amaho houva chu akinepi mama u ji ding ahi. Bible ahet dan khu, Old Testament ahet dan khu, New Testament a ama lekhathot veleu chun, chua chu Old Testament a Pakai chungchang kisei ho, New Testament a ahung bulhit nau ho, hoitah aman hoitah a ahin seichet u veleu chun, Paul kiti hi mi maimai hilou ahi chu. Alah ama hi ana pengthah hat uvin. Ken Pentecost jou chomkhat jou a pengthah ahitadem kati le, hoitah in study bol leu chun u, AD 33 a hi Pakai jong ana thi, Pentecost jong chea chu ana lhung, chenung AD 36 lama hi Saul kitipa hi hung pengthah panpan ahin. Kum 3 tobang chu houbung asuhgenthei jong ana hi ding dan ahi. Houbung apun pou le, houbung akhan pou le ama lunghang cheh cheh na, Pentecost ni mi 3000 jen in achonset kiphong uva, Pakai ahin tahsan u chu athangtom ding dan, lunghan ding dan ana ngaito kha e. Ajeh chu hiche Pentecost ni hung khom kiti chu, a Jerusalem a mipite keu ahipoi, Judea gam a mipite keu ahipoi. Gamtina kon Rome le akhel lang chana kona Juda ho, Pentecost kut kiti na, hiche mang dinga chu hung u chu, nahetsa uva hin, Juda mi khat kiti chun, Pentecost nikho chu khatvei beh, Jerusalem a man ding ti atup u ahi. Hiche chu, hiche kum a jong chu, hiche gamtina kona chu, hung khom u ahi ti chu, i Bible a solchah ho thilbol a, imu u ahi. Hiche ho in abang khat chu Rome a kipat hung kipan hung ahi uve, Rome khopi a houbung iti, Paul in lekha athotna lah a hi, aman ana phudoh lou houbung lekha athot chu Rome te ati uve ne. Rome te hi khatvei cha amu kha lou, ahivang amaho a dinga chu gospel lhingset ana sut ahi. Rome te henga lekhathot kiti hi, lekhathot dang te kibah louna chu systematic tah ban neitah ana sut ahi chu. Abul langa khu chonset thudol ana sut. Mi jouse chonset ahitai tia khu conclusion ahin bol chu, chu bung 3na achai lang. Chuchu bung 4 bung 5na lang khun tahsan vanga themchanna thu ahin sei in bung 6 bung 7na. Bung 7 khun ahile tahsan cha hinkho a lhagao le tahsa phei ngaichat ho kidel thu ahin sei a, bung 8na khun lhagao a jalenna thu ahin sei a. Bung 9, 10, 11 ahile, aman amu ta, asopi ho, a Juda nam chanpi hon amu nailou, apohnat behseh jeh a khu, Rome bung 9, bung 10, 11 ahin sut ahin. 12 a pat khu practical Christian in khu bung 16 chan ahin sut ahin. Bung 12 khun, chuti ahi jeh chun tin ahin pan in, amasanga um sese chu ahin kaikhomna chun, chuti ahi jeh chun atin, natahsau chu kipe dingin kangeh nahiuve tin ahin sei tan ahi. Chuche chun Paul kiti hi, Pakai Jesu athoukit e ti a proof na lah lah chu most powerful. Koima chan anel jou lou ding. Paul hinkho kikhel hi na. Saul of Tarsus kiti. Hiche Tarsus kho mipa hi Pakai houbung hung dingdoh panpan, houbung chapang cha ti chu suhgenthei ti tah a ana suhgenthei ahi. Chuche chu Pakai in Damascus kho koma kimutopi a khun, Saul, Saul, nangin ibola neisuhgenthei ham ati khun a, Saul, Saul, why are you persecuting me? Ati na ahi na, ibola nangin hi neisuhgenthei ham ati na ahi. Chua khun imu chu la na. Pakai koi nahi, ahin ti na. Lungdong behseh chun a, avah chu la, vah val jeng aman khumu talou. A aw chu la kicheh mama, ama direct a address kibol. Het, kihelmosah thei jong hilou, amin a ahin kou jeng e, Saul, Saul, ibola nangin neisuhgenthei ham ti, Pakai koi nahim, ahin ti nai. Na engbol jing, nasuhgenthei jing Jesu kahi, ahin ti. Saul athupina tah, ti chu kipapi umna tah khat chu ipi a, kabolkhel tai ati le, hung kihei jeng ahi. Amasa joh a Pakai ati khu ahetlou adoh chu, Pakai koi nahim atin. Tun chu Jesu kahi ati phat khu, aman adou pa hi jeng jongle, kabolkhel tai, kahekhel tai ti het jeh a chun, Pakai, ipi neibolsah nom ham, chu chu surrender hi chu. Mihem khat hinkho a, apoimo pen chu, ipi neibolsah nom ham. Pakai anga surrender, lei le van Pakai anga surrender, imacha ihilou kihe a, Pakai anga kisurrender, ipi neibolsah nom ham. Mihem khat hinkho kikhelna chu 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 hi. Pakai, ipi neibolsah nom ham. Pakai in khopi sung lut in, nabol ana hil diu ahi tin. Gentile ho koma Pakai min polut dinga Pakai in agotsa ahi dan chu chua chun aga kihetdoh in. Hiche chu tahsan umtah in athipi na hi, athipi in. Martyr chan in Paul in athipi. Hiche ho hi koima chan anel jou lou ding hi chu la. Tile he diu chu Pakai cross a athi chan ahi. Asopite ti chu tahsa dol a, in khat a ahin seilet khompi. Joseph chate tiu te, Joseph le Mary chate. Pakai le Mary cha hijongle Joseph cha ahipoi, Pathen chapa ahi na. Ahinla, i Bible a phatah a kisun chu, Joseph in hiche aji dinga akipui Mary chu nao anei tokah se, akitohkhah pi poi ati na hi. Thumang tah in discipline nei tah in, hiche Pakai naosen hung peng ding chu angah in Mary chu hoitah in ajen in. Amani jong chu umkhom tan, hiche jou a chun chate anei tan. Hiche achate khun insung khat a hung seilet khompi Jesu chu ana tahsan lou ahi. Ahouna ho chu vele chun Jesu seiman pou tin atahsan lou chu kihe chu na. Ahivanga hiche asopi Jacob itipa, James itipa jong hin Pakai ahin tahsan tah jal a chun achaina lang chun ama jong martyr a ahin thi, ahung thi tan ahi. Hiche, veu, Pakai thokit a proof na hoi penpen chu ipi ham itile, atahsan eiho hinkho kikhel hi chu. Na, atahsan eiho hinkho kikhel hi, hiche chu Pakai athokit mongmong nai ti hetchetna hoi pen chu hiche chu hi. Tunin achaina ikichou nom nau, ahilou kitilkhou nom nau hiche hi. Pathen cha khat nahile, athokit Jesu kiti nahinkho kichen tah a, naloi nagol amu hi na. Lasempa, na, lasempa khat Alan Jackson kitipan. Nidang a chu chorus bou neo lai na kisa ahi. Pilhin nunga chun ala a full a kahin he in. Ala bul jong chu ahoi e, "I serve a risen Savior. He is in the world today," ahin ti nai na. Athokit Huhhingpu ana katong e, ama tunin vannoi a um e, na, ti chu. Chu chorus ahin sa chu ipi ham tile, "He lives, he lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. You ask me how I know he lives. He lives within my heart," ati nai na. Hichu ipi ham? He lives. Jesu tunin ahing e. Aman eikilhonpi e, aman eikihoupi e, hiche le hinkho lampi neocha hin kakilhon nauvin aman eikilhonpi e. Ama kalungsunga acheng e, aum e, ana ti nahi. Hijeh chun tunin hiche hi hoitah in eiho kikholnan mang utin, Pakai thokit kiti hi Easter Sunday se ijah u keu hilou, sermon dang ijah jing e, athokit Pakai thu ingai ui. Ahinla tuni hin atahsan lou vannoi a mi atam atam nalai hi, nuijatna sem maimai nalai jong mi atam atam ahi. Ahilouleh dona koilou, ngaito a neilou, hitobang mi chu atam atam nalai hi. Pakai chungchang a alungthim pe nailou kiti, hiche ho kal a vannoi mi vangse koima umpoi. Na, itobangin lekha them u henlang, itobangin hao u henlang, itobangin minthang jou leu, Pakai toh kisai a thusim nei nailou ho hi mi lungset um ahi uve. Ahile nang Pathen cha khat nahitai. Jesu Christa huhhingpu ding kisan nahitai. Chuti ahile tunin hiche kahin dong e. Nangma hinkhoa konin athokit Pakai hi kiproof hinam? Pakai Jesu thokit mong mong e ti a proof na hoi pen chu Bible chang ho jong ahi nai. Itia kiling lou ding, itia imachan akhel thei lou ding, Bible hiche i Pathen thu hi New Testament phat a kisun, Paul in alekhathot jouse a phat a avel vel a asei ho hi, cheu chu ahi nai, ahivanga, vannoi chena Bible hi phet phet lou ahi. Vannoi ati pou te, naloi nagol pengthah lou hon, hiche a, na Bible hi phet phet lou ahi, ahivanga amahon, nangma hinkho amu jing u ahi. Pastor khat in, hitin ana sei in ahi. Gospel nga um e, atin houbung ho adong in ahi. Gospel nga um e, ipi ipi ham atiu le. Nga na di chu hepouvin ahi. Li chu ahet chet u chu. Christian khat in gospel li ho chu ahelou koima cha umpoi na. Matthew, Mark, Luke, John. Cheng bou chu ahet u chu. Ana pastor pan nga um e ati. Anga na ipi de ati adoh u le. Loi khat chun. Anga na chu aban chu hi jeng lou dam atiu a, solchah ho thilbol atiu le dihlou ati ne. Ahinla Pathen thu he kisa jep ho chun Rome hinte, ajeh chu gospel kihilchetna lekhathot hoi pen chu Rome ahin, Rome te henga lekhathot ahin, Rome hinte atiu le pastor pan ahipoi ati ne. Ahinla adangin, na tahsan adang um talou ham tile mi thip chet tau ne, chua chu pastor pan ahin hilchen in ahi. Gospel Matthew in asut, Mark in asut, Luke in asut, John in asut, li ahi, angana nang nahi. Ati chu na, angana nang nahi. Vannoi in asim gospel chu nang nahi ati. Chuche chu ahi, tua la a jong imu chu na. He lives within my heart. Hiche na tahsan in nang mi chom a asem hinam? Vannoi mite lah a achom a min namu hinam? Loi le gol pengthah lou nang achom a amu hinam? Chuche chu tuni kingaito diu deium in ahi. Thokit Jesu minin avelin salam kahin bol in. Thokit Jesu minin avelin nakoma kahung tauve. Na hinkhoa Pakai in itobang mun anei a, athokit Pakai Jesu hi na hinkhoa alengpa a natousah hinam? Hiche jeh a chu vannoi in nang ahin vet tengle achom a ahin mu hinam? Hiche vang hi Jesun aumpi hinkho ahi. Hiche vang hi Pakai Jesun akhel hinkho chu hi hinkho thah ahi ti hi vannoi in amu hinam? Naloi ngaipen in amu chen hinam? Hiche chu tuni kidoh u ahi, taute. Hepa, lungset them Pathen, tunin hiche thupi poimo tah Pakai thokitna, katahsan nau kingapna, akhumpi jong hi, akingapna jong hi, asongphum jong hi, hiche thokitna thu hi chomcha Pakai kahin sei jou tai. Lungset tah in hiche hi nangin phattheiboh inlang, hitia chu angai jousen lhagao hinkho phatah a kikholna anei uva, hiche Pakai thokit, keimauva ama cheng, kahinkhoa aman thu anei ding, ama Pakai hiding, lengpa hiding ti hi keima cheh kanop uva, keiho dinga hing hitalouva, kakhel uva thi thokit dinga hing kahina dingun, nangin hiche thu hi kahinkho eipui jang ding le eipui dih dinga nangin phattheiboh dingin Pakai Jesu minin katauve. Amen.